Гьали, мисал учун, бирлер айта: «Гьей, алимлер, имамлар», — деп сорай. Кёп пиркъалар кёп болгъан, течениялар кёп болгъан, олар олар деп айта, булар булай деп айта, олар да биз гьакъ ёлдабыз деп айта, булар да гьакъ ёлбуз деп айта. Къайсына инанайыкъ, къайсы герти, къайсы ялгъан? Интернет толгъан, алиммен деп айтып чыгъып сёйлейген халкъдан. Адамлар да, жагьиллер де билип де билмей, ону артына тюше, бириси ону артына тюше, бириси ону артына тюше. Къайсыдыр гьакъ ёл, герти ёл къайсыдыр деп сорай. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсибизге салма сюемен. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: эгер де бир халкъ, бир адам эртен вакътиде межитге барса, илмудан пайдаланмагъа, илму уьйренмеге, не де башгъалагъа илму уьйретмек учун барса, шогъар умра къылмакъны савабы болажакъ деп айтгъан. Умра къылмакъны савабы. Ким адам ахшам вакъти, гече вакъти межитге барса, дей, илму уьйренмек учун, не де башгъаланы уьйретмек учун, шогъар тамам болгъан гьаж къылмакъны савабы болажакъ деген. Иншааллагь, къардашларым, шу гьадис герти токъташгъан гьадиси Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шундан чыгъып барагъанда барыбызгъа да гьажларда язылып тептерлерибизге гьажлардан чыкъмагъа Аллагь насип этсин, я Раббал аламин. Экинчилей де, бугюн бизин насигьатыбыз болажакъ Аллагьу Таала бир заманда да, бир дюньяда гетген кёп умметлер болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «أنتم توفون 70 أمة، أنتم خيرها وأكرمها على الله عز وجل». Сиз ер юзюнден гетген умметлени арасындан 70 уммет гетген сизден алдын гелди деп айта. Сиз 70-нчи умметсиз деген. Сиз дюньяда гетген чакъы умметлени арасында лап да сыйлысысыз, лап да Аллагь янында абуругъуз, сыйыгъыз кёп умметсиз деп айтгъан. Къардашлар, биз шу, бизден алда шолай 70 умметлер гетген, кёп уллу умметлер. Амма бизин Аллагь сыйлы этген. Не зат булан сыйлы болдукъ биз, къардашларым? Аллагьу Таала бизге берген уллу насип, уллу талайлыкъ. О насип бизин дюньягъа чыгъагъан вакътибизни Аллагьу Таала артгъа тебере-тебере туруп, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътиси гелгенде чыкъмагъа къойгъан бизин. Альгьамдулиллагь. Алдынгъы умметлер, алдынгъы пайхаммарлар йылай туруп, гьашыкъ болуп, тилей туруп Аллагьдан: «Я Аллагьым, бу уммет ахырынчы Мугьаммад уммет болажакъ», — деген, оланы сыйлыкъларын охугъан, Аллагь олагъа береген фазлуларын, сыйлыкъларын охугъан заманда булар айта болгъан: «Я Аллагьым, мени де шо умметден эт гьари, Аллагь», — деп айтып тилей болгъан. Я да шо умметни мени умметим эт деп тилей болгъан пайхаммарлар. Ёкъ, о Гьабибим Мугьаммадны уммети деп жавап гелген сайын, ахырда айтгъан: «Я Аллагь, мени шоланы умметинден, Мугьаммад пайхаммарны умметинден эт гьари», — деп айтып. Шолай пайхаммарлар сама да, къарагъыз, 124 минг пайхаммар гюллек гетген бизин орнубузда болмагъа. Альгьамдулиллагь. Уллу насип, уллу талайлыкъ. Дюньялар, къарагъыз, дюньяланы ичинде лап да, бары да инсанланы бийи, Аллагьу Таала инсанланы, халкъны, бары да яратгъан инсанланы барысына бийи Мугьаммад пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «أنتم حظي من الأمم وأنا حظكم من الأنبياء», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сиз умметлени арасындан, умметлер де дюньягъа гелген чакъы халкъны арасындан магъа насип болгъан пайым сизсиз деп айтгъан. Мен де сизин насибигизмен деп айтгъан. Пайхаммарлардан сизге насип болуп тюшген. О саялы бизин насибибиз о бизин пайхаммар болмакъда. Ва огъар да насип Аллагь этген бизин шогъар уммет болмакъгъа. Альгьамдулиллагь. О саялы, къардашларым, бугюн не насигьат этейим экен деп айтып къарай турагъан аралыкъда, Мугьаммад пайхаммарны умметини хас затлары Аллагь Мугьаммад пайхаммарны умметине берген. Ай, бизге берген Аллагь сыйлылыкълар, хас затлар, бир заманда да дюньядан гетген бир умметге де бир заманда да болмагъан затлар. Аллагьу Таала хас этип бизин пайхаммаргъа, бизге, бизин умметге берген сыйлылыкълар айрыча сыйлап. Шу насигьат гелген заманда юрегим айтды, шу насигьатны этежексен деп айтды. Шону къабул этдим. Аллагьу Таала магъа да, сизге де пайдалы этсин, къардашлар. Къарагъыз, бу бары да мен эсгережек чакъы сыйлылыкълар бизге бу не затдан болду? Не себепден болду? Булар барыны да себеби Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммарыбыз куллу инсанланы, аламланы бийи болмакъны себебинден Аллагьу Таала шогъар гелген умметге де шулай уллу сыйлылыкълар берди. Пайхаммарны гьюрметинден, пайхаммарны сыйлылыгъындан гелди бу сыйлылыкълар бизге. Биз алдынгъы умметлерден артыкъ ибадатларыбыз да ёкъ. Олардан артыкъ кёп де яшамайбыз. 1000, 1200, 1400, 1500 йыл яшап гете болгъан алдынгъы халкъ. 1000 йыллардан кёп яшай болгъан. Оланы ибадатлары да шончакъы кёп, узакъ йылланы узагъына ибадатлар эте болгъан муъминлери. Амма 50, 60, 70 йыллар яшайбыз, оьмюрлерибиз де къысгъа. Амма Аллагь берип къойгъан бизге да талайлыкълар, сыйлылыкълар бир заманда да бирисине де берилмеген. Альгьамдулиллагь. Аллагьу Таала бизге берген сыйлылыкъланы эсгере Къуранда. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Кунтум хайра умматин ухрижат линнас. Сиз ер юзюне чыкъгъан умметлени арасындан лап да яхшысы сиз болдугъуз, дей. Аллагь айта Къуранда. Ер юзюне чыкъгъан умметлени лап яхшысы болдугъуз, дей. Аллагьу Таала бизин умметни сыйлагъан, къардашларым. Бизин умметибиз бир заманда да къыямат гюн болгъунчагъа гьакъ ёлдан таймажакъ, адашмажакъ, терс ёллагъа тюшмежек деп бизге насип бар, сююнч бар. Гьали, масала учун, бирлери айта: «Гьей, алимлер, имамлар», — деп сорай. Кёп пиркъалар кёп болгъан, течениялар кёп болгъан, олар олар деп айта, булар булай деп айта, олар да биз гьакъ ёлдабыз деп айта, булар да гьакъ ёлбуз деп айта. Къайсына инанайыкъ, къайсы герти, къайсы ялгъан? Интернет толгъан, алиммен деп айтып чыгъып сёйлейген халкъдан, адамлар да, жагьиллер де билип де билмей, ону артына тюше, бириси ону артына тюше, бириси ону артына тюше. Къайсыдыр гьакъ ёл, герти ёл къайсыдыр деп сорай. Аллагьу Таала бизин умметге берген айрыча сыйлылыкъ не сыйлылыкъдыр? Бизин умметибиз бир заманда да, бир заманда да умметни кёп яны, кёп яны адашмакълыкъгъа тюшмежек. Шо сююнч бар бизге. Умметни кёп яны деген заманда, уммет деген заманда, уммет халкъмы, простой халкъ? Простой халкъны булай да илмусу кёп болмай чы, терен илмусу болмай. Не маънасы бар умметни кёп яны деген заманда? Умметни кёбюсю алимлери, динни, шариатны билген, къыямат гюн болгъунча гьакъ ёлда токътажакъ. Гьакъ ёлда токътап, савлай дюнья мюкюр болуп гелген имамлар кимлердир? Имам аш-Шафии, рагьимагьуллагь, имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад, радияллагьу ангьум ажмаин. Шу дёрт де имам, бары да халкъ, дюньядагъы бары да алимлер, бары да девюрдеги чакъы халкъ, 1400 йыл гетип бара. Шу 1400 йылны ичиндеги бары да алимлер булагъа мюкюр болуп гетген. Буланы илмусуна да, буланы къургъан мазгьаблары Къурандан, гьадисден бир сантиметр онг якъгъа, сол якъгъа тайышмай, тюппе-тюз ёлдан юрюйген мазгьаблар шулар, Къурандан, гьадисден тигилген деп айтып гьукму этген. О саялы, къардашлар, бу сагьат дюньяда 90% бусурманланы алсанг, дёрт де мазгьабны къайсы буса бирисин тутгъан. Англашылды чы? Къарайбыз, адашмагъа сюймейбизми? Гьакъ ёлну билме сюебизми? Къарайбыз, дюньядагъы кёбюсю алимлер къайсы ёлну тутгъан? Дёрт де мазгьабны къайсы буса бириси булан юрюй. Шолар бары да дюр агьлу суннати вал жамаа. Дёрт де мазгьабны ёлундан чыгъып, бирев бир затны сёйлей, бириси башгъа затны сёйлей, мазгьаблар тарыкъ тюгюл дей, мазгьабланы тутма тарыкъ тюгюл дей, мазгьабланы имамланы артындан тюшме тарыкъ тюгюл дей. Я, о имамлар оьзлери ойлашгъан зат ёкъ. Олар Къуранны, гьадисни чечип, баян этип, бизге чайнап, полка-полкагъа салып, гьадислени заифин тайдырып, къаттыларын тутуп, баян этип бизге тизип берген. Гьап-гьазир ашгъа бисмиллагь. Олар оьзлер къургъан шариат ёкъ. Аллагьдан гелген Къуранны, гьадисни бизге баян этип етишдирген адамлар. О саялы, къардашларым, дюньяны 90%-и шу мазгьабланы бириси. О саялы гьакъ ёл къайсыдыр деп сораса, вагьабилер де тюгюл, шиитлер де тюгюл, салафитлер де тюгюл, мадхалитлер де тюгюл, къадиритлер де тюгюл, муржиитлер де тюгюл. Нече тюрлю-тюрлю атлар бар, гюнден-гюн янгы атлар чыгъып тура къыямат гюн болгъунча. Герти ёл, гьакъ ёл къайсыдыр, къардашлар? Дёрт де мазгьабны бириси, шо кёбюсю дюньяда 90%. Муна гьана Пайхаммар айтгъан, кёп яны гьакъ ёлда болажакъ, кёп яны авлия болуп болмай. Англашылды чы? Кёп халкъ адашмажакъ. Кёп халкъ гьагавлар, авлиялар болуп болмай. Кёбюсю гьакъ ёлда болажакъ къыямат гюн болгъунча. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ла яжмаъуллагьу уммати ала далалатин абадан ва ядуллагьи алал жамаа». Равагьул Гьаким фил Мустадрак. Мени умметим, деп айта, бир заманда да Аллагь мени умметими адашмакълыкъны уьстюнде жыймажакъ дей. Уммет деген заманда кёп яны. Англашылды чы, къардашлар. Аллагьу Тааланы къудратыны, берекетини къолунда жамаат булан бирче болажакъ дей. Бириси гьадисинде айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, Ибну Умардан гелген, имам Гьаким эсгерген гьадис, токъташгъан гьадис: «لا يجمع الله هذه الأمة على ضلالة ويد الله مع الجماعة وعليكم بالسواد الأعظم ومن شذ شذ في النار». Мени умметими, дей, Аллагьу Таала бир заманда да адашмакълыкъны уьстюнде жыймажакъ. Умметим кёп яны. Аллагьу Тааланы рагьматыны, баракатыны къолу да, ай, Аллагьу рагьматы жамааты булан болажакъ, дей. Сиз халкъны кёп яны тутгъан ёлда токътарсыз, дей. Ва ким кёп якъдан, кёп халкъ юрюген ёлдан айрылып, о якъгъа, бу якъгъа гетген адам жагьаннамгъа багъып айрылгъан адам деп айтгъан. Англашылды чы? Дёрт де мазгьабдан чыкъгъан адам шо агьлу суннати вал жамаати деп айтып, Пайхаммар бизге гёрсетген ёлдан адашгъан адам. Шо саялы Пайхаммар айта, халкъны кёп яны бар ёлда токътарсыз, халкъны кёп ягъындан айрылып гетген адам жагьаннамгъа багъып, тангала къыямат гюн жагьаннамгъа багъып айрылып гетежек деп айтгъан. Аллагь сакъласын. Сонг да, къардашларым, Аллагьу Таала бизин умметни, нечакъы биз дюньягъа ахырынчы гелген бусакъ да, бизден сонг дагъы янгы умметлер болмай. Бизден сонг янгы пайхаммарлар ёкъ, янгы Къуранлар тюшмей. Биз ахырынчы умметбиз. Биз де къыямат гюнде шу эки де бармакъ бир-бирине нечик ювукъ буса, шулай ювукъсуз сиз де къыямат гюнде деп айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ахырынчы уммет болмакъ булан бирче Аллагьу Таала бизин умметге берген сыйлылыкъ, хас, айрыча сыйлылыкъ, не сыйлылыкъдыр? Дюньяда ахырынчыбыз, женнетде, ахыратда биринчибиз. Аллагьу акбар. Дюньяда ахырынчы уммет, амма ахыратда буса женнетге гиреген биринчи уммет. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисге: «أول زمرة تلج الجنة صورتهم على صورة القمر ليلة البدر». Мени умметимден бла биринчи табун тайпа халкъ, дей, женнетге гиреген, оьзлени бетлери толгъан ай шавла береген йимик шавла бере туруп гирип гетежек деп айта. «لا يبصقون فيها ولا يتمخطون ولا يتغوطون». Олар женнетге гирген заманда не онда тюкюрмек ёкъ, не хакъырыкълар ёкъ, не гьажатына бармакълыкъ ёкъ. «آنيتهم فيها الذهب». Оланы женнетде къоллайгъан савутлары алтындан болажакъ. Оланы таракълары алтындан болажакъ, гюмюшлерден болажакъ. Оланы женнетде тазалыкъ этеген ташлары люълюъ маржанлардан болажакъ. Оланы къаркъарасындан ашагъан ашы тер булан чыгъажакъ. Оланы тер булан чыгъагъан ийиси мискни ийисинден де арив болажакъ. Женнетде гьажатханалар ёкъ, къардашлар. Адам ашажакъ, ашагъан заты кекирегенде йимик, тер булан мискни ийисине чыгъып къалажакъ. Битди. Гьа, гьали не дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? «ولكل واحد منهم زوجتان يرى مخ سوقهما من وراء اللحم من الحسن». Гьарисине Аллагь экишер женнетде къатынлар да бережек дей. Олагъа сен къарагъан заманда, оланы аякъларында, аягъындагъы майлары, шо сюекни ичиндеги майлары да гёрюнежек. Шончакъы да арив, исбайы сыпатлап болмас йимик арив къатынлар да бережек дей, аривлюгюнде. Женнет агьлулар деп айта, «لا اختلاف بينهم ولا تباغض». Женнет агьлулар бир-бирине эришме де эришмежек, ачувланмакъ да бир-бирине женнетде бир де дагъы болмажакъ. Битди. О дюньядагъы хасиятлар эди. Эй, сен мени оздунгму, сен олай этдингми, сен булай этдингми, туртуна, эрише, ябуша, женнетде ёкъ. Женнет агьлулар женнетге гиргенде о хасиятлар, бары да дюньядагъы нафс хасиятлар бары да тайып, о бары да эски къылыкълар, шайтан къылыкълар тайып, бир де бир-биревге де ачувланмайгъан болуп, бир де, бары да бир адам йимик бир-бирин сюеген болуп къалажакъ деп айта. «يسبحون الله بكرة وعشيا». Аллагьу Таалагъа женнет агьлулар тасбигьлер охужакъ дей, эртенлерде, ахшамларда. Бу гьадисни имам Бухари гелтирген, токъташгъан гьадис, Абу Гьурайратдан. Башгъа гьадисинде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Гьурайрат гелтирген гьадис: «نحن الآخرون الأولون يوم القيامة». Биз ахыргъынчылар да дюрбюз дюньяда ва аввалгъылар да дюрбюз къыямат гюн. «ونحن أول من يدخل الجنة». Женнетге гиреген ла биринчи умметбиз биз деп айтгъан. «بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتيناه من بعدهم». бизден алда гетген умметлер, Аллагь оьзлеге китапланы, башгъа китаплар, Таврат, Инжил, Забур, буларда, булардан оьзге китапларда бизден алда тюшген буса да олагъа, тек амма биз, Къуран бизге ахырынчы тюшген буса да, амма женнетге биринчи гиреген уммет биз деп айтгъан. فاختلفوا فهدانا الله لما اختلفوا فيه من الحق. Олар хилафлагъа тюшдю, эришивлеге тюшдю дей. Аллагьу Таала олар тюшген эришивлерден бизин чыгъарып, бизин Аллагь гьакъ ёлгъа тюзледи дей. Булар деп айта, о жугьутлар хилафгъа тюшген эди дей, эришивге тюшюп, тас этди дей жума гюнню сыйлылыгъын, жума гюнню тас этди дей. Амма Аллагьу Таала бу жума гюнню бизге байрам этип, бизге танглады дей. О жугьутлагъа жума гюнню байрам этип берме сюйген болгъан. Олар эришип, затен эришмакълыгъыны себебинден хантав болуп, жума гюнню къоюп, сонгугъу суббота гюнню тутгъан байрам этип. Христианлар къатты гюнню тутгъан байрам этип. Бусурманлагъа Аллагьу Таала гьакъгъа тюзлеп жума гюн, герти байрам. Кёклер яратылынгъан жума гюн, Адам пайхаммар яратылынгъан жума гюн, жума гюн женнетге гирген, жума гюн женнетден чыкъгъан, жума гюн болажакъ къыямат гюн деп де айта. О саялы жума гюн айрыча сыйлы гюн. Муъминлени байрамы, Къурбан байрамдан, Ораза байрамдан сыйлы болгъан байрамы муъминлени гьар жума гюн гелеген. Олар ону тас этди дей, Аллагь бизин тюзледи огъар деп айта. وغدا اليهود وبعد غد النصارى. Тангаласында, жума гюнню тангаласында жугьутлагъа тюшдю дей. Сонг, ондан сонг гелген гюнюне, сонгу гюнге христианлар тюшдю дей. Ай, сонг суббота, воскресеньеге тюшюп къалды дей. Олар бизге, мисал, Аллагь насип этди дей, гьакъгъа тюзледи дей, жума гюнню бизге берди дей. Пайхаммарыбыз айта, Муслим гелтирген токъташгъан гьадис. Аллагьу Таала бизин умметни сыйлагъан, хас этген не зат булан? بالوسطية والشهادة على الناس. Аллагь бизин ортада сакълагъан, орта. Орта ёл, шагьра ёл, башгъача айтайыкъ, трасса ёл, ана ёл. Аллагь бизин умметни сакълагъан лап генг, тап-таза, тюппе-тюз ёлда. Аллагьу Таала бириси умметлер онг якъгъа, сол якъгъа тыгъырыкълагъа багъып гетген буса деп айта, Аллагьу Таала мени умметими, дей Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, герти гьакъ, тюппе-тюз орта ёлда сакълады дей Аллагь мени умметими. Ва мени умметими Аллагьу Таала бизин умметден алда гетген умметлеге биз барыбыз да шагьат болажакъбыз. Къарагъыз Пайхаммарны гьадисине, саллаллагьу алайгьи ва саллам. يجيء نوح وأمته فيقول الله تعالى: هل بلغت؟ فيقول: نعم أي رب. فيقول لأمته: هل بلغتكم؟ فيقولون: لا، ما جاءنا من نبي. فيقول لنوح: من شهد لك؟ فيقول محمد صلى الله عليه وسلم وأمته: فنشهد لأنه قد بلغ. وهو قول الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Бу гьадисни маънасы, къардашларым, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала чакъыражакъ Нугь пайхаммарны. Къайчангъы Нугь пайхаммар, алайгьиссалам. Нугь пайхаммарны чакъыражакъ Арасат майданына къыямат гюн Аллагьу Таала. Бизге пайхаммар билдире тура. Нугь пайхаммарны чакъыргъан заманда Аллагьу Таала Нугь пайхаммаргъа соражакъ дей: «Эй Нугь, мен сагъа берген, тапшургъан элчиликни, сагъа буюргъан пайхаммарлыкъны, элчиликни сен халкъгъа етишдирдингми?» Нугь пайхаммар айтажакъ дей: «Дюр, есим Аллагь, етишдирдим», — деп айтажакъ дей. Сонг халкъына соражакъ Нугь пайхаммар, умметине: «Гьей умметим, мен сизге, Аллагь магъа тапшургъан пайхаммарлыкъны, элчиликни сизге мен етишдирдимми?» — деп соражакъ. Уммети айтажакъ: «Бизге бир элчи де гелмеди, биз биревню де гёрмедик». Уммети айтажакъ. Неге? Уммети кёп, яни 950 йыл динге чакъыргъан умметин Нугь пайхаммар. 950 йыл умметин динге чакъыргъан. Бир шо гемеге минген чагъы халкъ тюгюл эсе, къалгъаны уммети къабул этмеген. «Мен сизге етишдирдимми Аллагьны элчилигин?» — дегенде, олар айтажакъ: «Етишдирмединг. Бизге бир элчи де гелмеди», — деп къояжакъ. Битди, бир авур болду. Шагьатлар герек чи гьали огъар. О заманда Нугь пайхаммаргъа сорав берилежек: «Сагъа ким бола шагьатлыкъ этип?» — деп. Нугь пайхаммар алайгьиссалам айтажакъ: «Магъа шагьатлыкъ этежек Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да ва ону уммети де». Бизин Аллагь эретургъузажакъ шагьатгъа. Гьа, о да Аллагьу Тааланы Къуран аяты шогъар тюзлей дей. Аллагь Къуранда айта дей: «بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا». Мен сени сёк кепде орта уммет этдим дей. «لتكونوا شهداء على الناس», сиз халкъгъа шагьатлар да болсун деп айтып. Шагьат деген зат не затдыр? Шагьат деп айтагъан адам, бу сагьат сен бир затны эте турагъанын гёремисен, эки де гёзюнгден гёрсенг, сен болуп боласан шагьат. Сен Нугь пайхаммарны да гёрмегенсен, алейгьиссалам. Нугь пайхаммар элчиликни етишдиргенине сен эшитмегенсен, гёрмегенсен, болмагъансан. Нечик сен шагьат болуп боласан? Биз шагьатбыз. Бизге бизин Есибиз Аллагь Къуранда айтгъан, билдирген, Нугь пайхаммар етишдирген деп. Биз Аллагь бизге билдирген затгъа якъын кюйде токъташдырып, къыямат гюн айтажакъбыз: «Биз дюрбюз, биз шагьатбыз». Неге? Бизге Аллагь билдирген Нугь пайхаммар оьзюню халкъын динге чакъыргъанын, гьакъны етишдиргенин. Битди. Биз, бизин Аллагьу Таала шолай биз этген шагьатлыкъны, биз шону вакътисинде болмагъан бусакъ да, Аллагь бизин шагьатлыгъыбызны къабул эте. Неге тюгюл эсе, Аллагь бизге шону Къуранда билдирген, Нугь пайхаммар етишдиргенин. Англашылды чы? Аллагь айта турамы бизге шолай болгъан деп? Биз Аллагьгъа да инангъанбыз, сёзюне де инангъанбыз. Биз шагьатлыкъ этебиз, Аллагь. Сен айтгъан гьар бир затгъа биз шагьатларбыз, Аллагь. Англашылды чы? Аллагь бизин умметни шагьат этген, иншааллагь. Бизин умметни дагъы да айрыча сыйлылыгъы деп айта. Бизин умметибиз женнетге гиреген халкъны арасында лап да кёп халкъ болажакъ. Мугьаммат пайхаммарны уммети женнетге гиреген оьзге умметлерден эсе. Абдуллагь ибн Масъуддан гелген гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан эсгере: «كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبة». Бир къуббаны ичинде, бир чатыр йимик затны ичинде олтуруп тура эдик дей Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан. Расулуллагь айтды дей: «أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟» فقلنا: «نعم». Сиз рази болурмусуз? Сиз женнет агьлюлени дёрт пайындан бир пайы сиз уммет болмакъгъа разимисиз деп сорады дей. Къара, женнет агьлюлер аз зат тюгюл чю. Шу бары да женнет агьлюлерден дёрт пайындан бир пайы сиз, мени умметим, шу женнетде болмакъгъа разимисиз деп айтгъан асгьабалагъа. Разибиз деп айтгъан. Бираз заман гетгенде Расулуллагь айтгъан: «أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟» Сиз разимисиз женнетни къап яртысы мени умметим сиз болажакъгъа деп айтгъан, женнетни ичинде. Гьа, асгьабалар айтгъан: «نعم, дюрбюз, разибиз», — деген. Сиз разимисиз, къардашлар? Гьа, дагъы да ондан да кёп болажакъбыз, иншааллагь. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «والذي نفس محمد بيده». Аллагь гьакъ учун, оьзюню ихтиярында, Мугьаммат пайхаммарны жаны ихтиярында болгъан Аллагь булан ант этемен. «إني لأرجو أن تكونوا شطر أهل الجنة». Мен умут этемен деп айтгъан, женнетни къап яртысы сиз болажакъгъа. «وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة». Женнетге гирмежек дей тангала къыямат гюн Аллагьгъа иман салгъан бусурман адам тюгюл эсе гирмежек. Мушриклеге, ширк агьлулагъа о женнет гьарам деп айтгъан. Дюньядан гетген халкъгъа урушдургъан заманда сиз, ай, бизин умметибиз, дюньядан гетип къалгъан чакъы халкъгъа урушдургъан заманда деп айтгъан, сиз дюрсюз деп айтгъан, «كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود». Къара бугъаны, иркни, ирк тюгюл, къара тана. Къара тананы къаркъарасында болгъан бир акъ тюк. Къап-къара тюклю тананы уьстюнде бир акъ тюк йимик азсыз сиз деп айтгъан, башгъа умметлеге урушдургъан заманда. Амма сиз женнетни къап яртысы болажакъгъа мен умут этемен деп айтгъан. Бу гьадисни Бухари гелтирген гьадис. Гьали энни дагъы да тынглагъыз, дагъы да тынглагъыз. Муна бу гьадисде ярты, женнетни ярты агьлулары уммату Мугьаммад болажакъ деп айтды тюгюлмю, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали энни башгъа гьадисге тынглагъыз. Сулейман ибну Бурайдатдан гелген, عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم: «أهل الجنة عشرون ومائة صف، ثمانون منها من هذه الأمة وأربعون من سائر الأمم». Женнет агьлулар женнетде 120 сыдра болажакъ. Женнет агьлулар. Бары да аввалгъы Адам пайхаммардан башлап, алайгьиссалам, ахырынчы тувгъан бусурмангъа ерли, женнетге гирген чакъы халкъ женнетде тизилежек. Женнет агьлулар женнетге гирип тизилген заманда 120 сыдра саффу болажакъ деп айта. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу 120 саффудан 80-и мени умметим болажакъ. Аллагьу акбар. 80 саффу, 80. Уьч пайдан эки пай женнет агьлулар бизин уммет болажакъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге шоланы арасында болмагъа, гьисап-суалсыз гирмеге. Аллагьу Таала бу умметге берген сыйлылыкълардан деп эсгере, къардашлар, гьадислерде. Бу умметге таун деп айтагъан, холера, проказа, холера, шу яман аврувлар бар, ёкъму? Югъагъан, яйылагъан бек халкъ арада чума деп айтагъан, шолай яман аврувлардан бизин умметден гьеч бирев авруп, оьлюп гетсе, шогъар Аллагь бере къазаватда оьлген шагьитге болагъан даражаны. Бириси умметлеге бир заманда да тюшюнде де гёрюнген зат тюгюл бу сыйлылыкъ. Шо аврувдан, гьали бу сагьат гёрдюк чю, ковид деп аврув яйылгъан эди. Адам сюйсе де, сюймесе де, шо бир-бирине де югъагъан аврув да дюр эди деп айта врачлар. Яйыла эди. Кёп къыйынлы болуп, азиз болуп, кёп адам гетди шо аврувну себебинден. Иншааллагь, умут этебиз, шо таундан оьлюп гетген адамлар шагьитлер болагъанда йимик, шо ковидден гетген адамлар да шагьитлер болуп турмакъгъа къыямат гюн Арасат майданда умут этебиз, иншааллагь. Расулуллагь бизге шону билдире тура. Къарагъыз Пайхаммарны гьадисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Айшатдан гелген гьадис, радияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю, бу айтгъан: «سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون». Таунну гьакъындан бир гюн Пайхаммаргъа мен сорадым, дей. «فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء وأن الله جعله رحمة للمؤمنين. ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد». Аль-Бухари. Айшат айта: «Я Расулаллагь, шу таунну гьакъындан сорама сюе эдим. Шу таун деп айтагъан аврув, шогъар багъышлангъан сорав берме сюе эдим. Шону гьакъындан баян этсенг», — деп айтгъан. Расулуллагь айтгъан: «Таун деп айтагъан шу аврув алдагъы бусурман тюгюл башгъа умметлеге де, башгъа халкъгъа да бусурманлардан къайры шо аврув азап, — дей, — Аллагьдан гелген шоланы азапламагъа. Амма мени умметиме буса Аллагьдан рагьмат, — дей. — Мени умметиме рагьмат. Капирлеге азап, бизин умметге рагьмат. Аллагьу Таала шо таун, ваба, шо югъагъан аврув биревге гелген заманда, шондан къоркъуп, къачып, шолай затлар да этмей, шо аврув яйылдымы юртунгда, сабурлукъ этесен. Аллагь магъа буюргъан буса аврума, аврурман, буюрмаса аврумасман. Бир ерге де къачмай, авруп къалса да, шо аврувдан гьалек болуп, бир ерлеге къачып таймай, сабурлукъ этип, шо аврувгъа да, шо юртдан да къачып да чыкъмай токътаса, Аллагь учун сабурлукъ этип, шогъар, дей, Аллагьу Таала бережек, дей, шагьитге берген даражаны. Шагьитлеге болгъан даража болажакъ, дей. Дагъы да башгъа гьадиси бар, Анас асгьабадан гелген, имам Бухари эсгерген, токъташгъан гьадис: «الطاعون شهادة لكل مسلم». Таун деп айтагъан аврув гьар бир бусурмангъа Аллагь ёлунда оьлюп гетген шагьитге берилген даражаны берилежек, дей, къыямат гюн шогъар. Аллагьу Таала бизин умметде шагьитлени кёп этген. Мен ону эсгережекмен, иншааллагь. О шагьитлени кёп этмекни себеби недир? Эгер де къазаватда оьлген адам тюгюл эсе, шагьит болмай эди буса, гьалиги заманда биз къазаватлар да ёкъ. Бары да ерде питналар, герти гьакъ къазаватлар да ёкъ. Англашылды чы? Бир аз ерде Палестина агьлулагъа, Палестина болуп къалса тюгюл эсе, мисал учун. Амма бизге къазаватлар ёкъ. Аллагьу Таала, къазаватлар болмагъан сонг шагьитлер аз болажакъ эди. Шагьитлени даражасына етишеген халкъ аз болажакъ эди. Аллагьу Таала бизин умметге этген тюрлю-тюрлю себеплер, шолар, шо себеплер гелген заманда къыямат гюн шагьитлер болуп турсун учун. Шагьитни даражасына уммет етишсин учун. Аллагьу Таала жалла жалалугьу бизин бусурманланы намазларда биз эретуруп токътайгъан саффуларыбызны Аллагьу Таала тенглешдирген малайиклени сыдыраларына. Етти къатлар толгъан малайиклер бар, къардашлар. Бары да къатлар тыгъылып толгъан малайиклер, бир къарыш чакъы ерде бош ер ёкъ деп айта. Кёклер ер, етти де къат кёкню ичинде бир къарыш чакъы бош ер ёкъ дей, малайик эретурмагъан. Бир малайиклер рукугъа баргъан кюйде, бирлери суждагъа баргъан кюйде, бирлери эретургъан кюйде, Аллагь яратгъан гюнден берли къыямат гюн болгъунча шо кепде ибадатда токътажакъ малайиклер. Тыгъылып толгъан кёклер, ерлер. Олар барысы да шо биз намазгъа эретурагъанда йимик саффулар булан эретургъан. Шо саффулар булан эретуруп, бизин йимик, бизин уммет йимик гьеч бир ерни сама гёргенмисиз шулай тизилип? Маккада, къарагъыз, ажайып зат тюгюлмю? Маккада будун туруп йиберип, къамат этмеге башлай, шончакъы межит тыгъылып толгъан чакъы халкъ бир минутну ичинде сыдыраланы тюппе-тюз этип савлай Масжидул Гьарам, Бары да тюппе-тюз этип токътап къала. Бир минут ичинде. Къайсы динде бар булай аривлюк, булай низам, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтып битгинчеге халкъ тюппе-тюз болуп токътайгъан? Къайсы динде бар? Бир динде де ёкъ. О саялы Аллагьу Таала бизин умметни хас этген шу сыйлылыкъ булан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. «فضلنا على الناس بثلاث جعلت صفوفنا كصفوف الملائكة». Биз башгъа умметлерден артыкъ этилдик, сыйлы болдукъ уьч зат булан дей. Шу уьч де затны бирисин Пайхаммар эсгере, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин намазда эретургъан саффуларыбыз, етти къат кёклер тыгъылып толгъан малайиклер нечик эретургъан буса намазларында, биз де шо кепде эретургъанбыз деп айтгъан. Бизин саффуларыбызны шолагъа ошатды дей Аллагь жалла жалалугьу. Шо да бизин хас сыйлылыгъыбыз, бир умметге де, бир заманда да болмагъан. Бизин умметни сыйлылыгъындандыр, къардашларым, бу ниъматлар, уллу ниъматлар, бирев де бир заманда да етишмеген. Гьар ниъматгъа етишген заманда айтайыкъ: «Альгьамдулиллагь! Альгьамдулиллагь!» Бизин шюкюрюбюз Аллагьгъа артсын, Расулуллагьгъа сюювюбюз артсын, Аллагьгъа бизин баракаллыгъыбыз артсын. Биз шу Пайхаммарны умметинден болгъангъа, бир де заманда да бир умметге де бермеген сыйлылыкъны Аллагь бизин умметге берип къойгъангъа. Альгьамдулиллагь! Аллагьу Таала хас этген бизин умметден женнетге 70 минг адам гирежек деп айтгъан, бир де гьисап-суалны гёрмей, Арасат майданындан туруп, гиригиз деп къояжакъ женнетге. Тувра женнетге гирип гетежек. Гьисапсыз, суалсыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليدخلن الجنة من أمتي سبعون ألفا أو سبعمائة ألف، لا يدري أبو حازم أيهما. قال: المتماسكون آخذ بعضهم بعضا، لا يدخل أولهم حتى يدخل آخرهم، ووجوههم على صورة القمر ليلة البدر». Сагьигь Муслим. Мени умметимден 70 минг адам, яда бириси гьадисде бир эсине геле, 700 минг деп айтгъан экен Пайхаммар деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Гьазим экисинден де бираз къайсын айтгъан экенин токъташдырмагъан, амма гьадис токъташгъан гьадис. 70 минг адам гирежек деп айтгъан мени умметимден, оьзлер бир-бирини шу къолларына тутгъан кюйде. Ахыргъылар да женнетге гирмежек дей, артдагъылар алдагъылардан артгъа къалмажакъ дей. Ай, гьасили калам, шу женнетге барагъан чакъы халкъ барысы шу бирче гирип гетежек женнетге. Женнетни къапулары тар тюгюл, женнетни къапулары кёп, эркин, генг къапулар. Шу бир сыдра болуп, къолларына туруп гирип гетежек 70 минг адам мени умметимден женнетге деп айта. Бир де гьисапда, суалда гёрмей. Шу гьадисни сёйлейген ерде Фатгьул Бари, Шаргьу Сагьигь Бухари, Бухарини гьадислерин шаргь этеген ерде шу гьадисге гелтире башгъа гьадисни, токъташгъан гьадис, имам Тирмизи гелтирген гьадисми экен деп эсиме геле. Онда, о гьадисде Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу 70 минг адамны гьарисине дей Аллагьу Таала дагъы да 70 мингни тапшуражакъ дей, оьзюню булан бирче женнетге алып бармагъа. 70 мингни 70 мингге артдыргъанда нече бола? Айтыгъыз, бек бажаргъанлар, чалт айтыгъыз. 4 миллиард 900 миллион. 4 миллиард 900 миллион. Аллагьу акбар. 4 миллиард 900 миллион адам шу умметден, иншааллагь, гьисапда, суалда гёрмей, тувра женнетге гирежек. Бу сыйлылыкъ бир заманда да бир умметге де болгъан зат тюгюл. Аллагь бизин шоланы сыдраларына эретургъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин. Я Рабби, я Рабби, я Архамар Рахимин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта дагъы да, бизин умметибизге Аллагьу Таала берген сыйлылыкъдан дей. Анас асгьабадан гелген гьадис: «مثل أمتي مثل المطر، لا يدرى أولها خير أم آخره». أخرجه الترمذي وقال حسن. Мени умметим белгисиз дей, ону иши. Белгисиз дей, мени умметимни аввалы яхшымы экен, ахыры яхшымы экен? Белгисиз дей. Мени умметим янгурну мисалындадыр дей. Янгурну аввалы яхшымы экен, ахыры яхшымы экен? Белгисиз йимик, мени умметим де шолай дей. Ай, ону маънасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмагъан, мени умметимни аввалгъылары яхшы, ахыргъылары къутсуз деп айтып къоймагъан, альгьамдулиллагь. Мени умметим белгисиз деп айтгъан. Аввалы яхшымы экен, ахыры яхшы. Ахыры дагъы да яхшы болуп къалмагъа бола. Гьали тангала бирисин имам Магьди де чыкъса, «Эй, муъминлер, жыйылыгъыз, Дажжалгъа къаршы чыгъайыкъ», — деген заманда, жамаатгъа да юрюп, имамны артындан токътагъан чакъы халкъ, барысы да Магьдини артындан эретуруп, Дажжалны да оьлтюрюп, дюньягъа ислам динин де яйып, Аллагь бизге олардан эсе артыкъ сыйлар берип къоямы эсе де билмейбиз. Альгьамдулиллагь. Шо саялы, къардашлар, биз болайыкъ имамны артындан токътагъанлардан. Жамаат намазлардан хантав болмайгъанлардан. Къайдадыр жамаат намазгъа юрюгенлер, юрюгюз гьали чыгъайыкъ дегенде, муна межитге халкъ ёкъ буса, билмей къалып къалажакъсыз. О саялы гелигиз, барыгъыз да жыйылыгъыз. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бек сыйлы намаз, жамаат намаз, вёрегиз, къоймайгъыз, къардашлар. Сонг да Аллагьу Таала бизин умметни хас этген яссы намаз булан. Алдынгъы умметлеге яссы намаз, шу гече вакътиде, биз къылагъан вакътидеги шу сыйлы намаз бир заманда да, бир вакътиде де, бир умметге де берилмеген. Шу гече къылынагъан шу яссы намазны айрыча сыйлылыкълары бар, айрыча даражалары бар. Аллагь шу яссы намаз булан хас этген дей мени умметимни. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Ибну Умардан гелген риваятында айтыла: عام غزوة تبوك قام يصلي فاجتمع وراءه رجال من أصحابه يحرسونه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам турду дей намаз къылмагъа. Артындан асгьабалар тизилип токътагъан Пайхаммарны сакълай туруп, саллаллагьу алайгьи вассалламны. حتى إذا صلى, Расулуллагь намаз къылып битген заманда асгьабалагъа бурулуп айтгъан: لقد أعطيت خمسا لم أعطيهن أحد قبلي. Магъа Аллагьу Таала беш тюрлю затны берген дей, сыйлылыкъны, бир заманда да биревге де берилмеген менден алда гетгенлеге. Ва шоланы арасындан санай туруп, Аллагьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ва Аллагьу Таала мени умметиме берген деп айтгъан, шо гече къылагъан атамат деп айтагъан шо яссы намазны берген мени умметиме деп айтгъан. Бир умметге де берилмеген. Сонг да Аллагьу Таала бизин умметни сыйлагъан, къардашларым, топуракъны бизге масжит этген. Топуракъны масжит. Масжит деген зат не затдыр? Масжит — макану сужуд, сужда этеген ерге айта масжит деп. Межитлер, ону аты сужда этилеген ер деген маънасы, сёзню маънасы. Бизге Аллагьу Таала топуракъны, ер юзюню, не ерде болуп къалсакъ да, самолётда бусакъ да, топуракъда бусакъ да, гемеде бусакъ да, не ерде бусакъ да, Аллагь бизге ерни, топуракъны, шу дюньяны юзюн бизге намаз этмеге гьалал этген. Амма алдынгъы умметлеге булай зат болмагъан. Олардан бириси намаз къылма сюе буса, ону намазы саналсын учун, шо оьзлени еринде къылынгъан межит деп айтагъан ибадатханасына барып этсе тюгюл эсе, намазы саналмай болгъан. Амма Аллагьу Таала, гёресиз чи, дальнобойщиклер трассаны любой ерден тюшюп, намазда жувунуп, намаз къылып гете. Аллагь къабул эте. Альгьамдулиллагь. Любой ерде намаз къылмагъа бизин умметге ихтияр берилген, башгъа умметлеге олай ихтияр болмагъан. Аллагьу Таала бизин умметге хас этген затлардандыр. Бизин умметибиз тангала къыямат гюн биз намазлар жувунагъан заманда, намаз жувунагъан санларыбыз тюрлю-тюрлю жавгьар, маржан, якъутлардан, багьалы ташлардан шавла бере туруп, намаз жувунгъан санларыбыз шо шавла бере туруп, тагъымчакълар болуп, къолларыбызда, бетибизде, аякъларыбызда, намаз жувунгъан санларыбызда шо тагъымчакълар булан туражакъ Арасат майданында бизин умметибиз къабурлардан турагъан заманда. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, сени умметингни къыямат гюн нечик таныжакъсан онча халкъны арасында?» — деген заманда: «Мени умметим тангала къыямат гюн гележек, — дей, — غرا محجلين. Оьзлер намаз жувунагъан заманда бетлерин жувуп, эки якъларын да къошуп да жувуп, къолларын жувагъанда къолларын, терсеклерин, аякъларын уьстге ерли тартып, артыкъ этип де жувуп гелген санларында тагъымчакълары болажакъ. Шоланы гёргенде окъ таныжакъман», — деп айтгъан. Я Раб, умметни таныжакъ намаз жувунгъан санларындагъы тагъымчакълардан. Намаз жувунмайгъан адам буса? Гьа? Расулуллагь ону гёргенде, намаз жувунмайгъан адамгъа къоркъунчлукъ бармы, ёкъму? Къыямат гюн намаз жувунмагъан адамны о санларында о жавгьарлар, маржанлар болмажакъ, къардашлар. Намаз къылмайгъан адам, намаз жувунмайгъан адамгъа о сыйлылыкъ ёкъ. Расулуллагь айта: «Мен умметимни тагъынгъан тагъынчакъларындан билежекмен, намаз жувунгъан санларындан». Бир де намазгъа санларын жувмай буса, намаз да къылмай, намаздан хантав буса бусурман адам, нечакъы да бузукъ болажакъ ахыратда оьзюню гьалы. О саялы эс тапма герек, тавба этме герек, намаз башлама герек, иншааллагь. Аллагьу Таала бизин умметни сыйлагъан не? Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этген не? Бизин умметибиздеги бир адамны артында токътап намаз къылагъанлардан. Къарагъыз, Иса пайхаммар алайгьиссалам къыямат гюн ювукъ болмакъны аламатларын, 10 аламатын эсгерген. 10 аламатланы бирисиндендир, уллу аламатлардандыр Иса пайхаммар алайгьиссалам кёк юзюнден малайиклени къанатына минип тюшежек ер юзюне. Баягъы о дюньягъа тюшген заманда, шо гюн, шо вакъти бусурманланы намазны вакътиси де гелип, бары да бусурманлар намазгъа да эретуруп, къамат этеген вакътиге тюшюп гележекди Иса пайхаммар алайгьиссалам. Баягъы намаз этмеге деп эретургъан заманда бусурманланы башына намаз къылмагъа чыгъып болажакъ имам Магьди. Имам Магьди пайхаммарны наслусундагъы улан. Пайхаммарны тухум-тайпасындан чыгъагъан. Оьзюню аты Мугьаммад болажакъ, ибну Абдуллагь, Абдуллагьны уланы Мугьаммад, анасы Аминат болажакъ деп айта. Магьди чыгъажакъ. Баягъы имам Магьди Иса пайхаммарны тюшюп гелгенин гёрген заманда артгъа таяжакъ. Иса пайхаммар айтажакъ: «Сен намазгъа эретургъанда сизге этилинген эди къамат. Чыкъ алгъа», — деп айтажакъ. Магьди алгъа чыгъып, имам Магьди алгъа чыгъып, Иса пайхаммар артында эретуруп, башлапгъы биринчи намазын олай къылажакъ. Къалгъан намазланы Иса пайхаммар юрютежек. Умметни башына Иса пайхаммар тюшежек. Амма шо вакъти боюнча шо намазны, шо биринчи намазны имам Магьдини артына токътап къылажакъ Иса пайхаммар алейгьиссалам. Бир заманда да бир пайхаммар да умметдеги адамны артына тюшюп намаз къылмагъан, билип къоюгъуз. Бизин умметге берген Аллагь сыйлылыкъ, бизин умметдеги бир адамны артындан токътап намаз этежек Иса пайхаммар алейгьиссалам кёкден тюшген заманда. Аллагьу Таала бизин умметге берген сыйлылыкълардандыр, алда эсгерип гетдик. Аллагьу Таала бизин тюзлеген лап да жума гюн, жуманы ичиндеги лап да сыйлы жума гюнге. Олар хантав болгъан, эрише туруп, амма Аллагь бизин тюзлеген лап да сыйлы гюнге, альгьамдулиллагь. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизин умметге хас этип берген затдандыр. Бир умметге де, бир заманда да болгъан зат тюгюл. Къазаватгъа чыкъгъан заманда капирлени болмаймы да, олар алтынлар, гюмюшлер, къылычлар, алтын къылыч, гюмюш къылыч, булай къалкъанлар, алтын къалкъанлар, кольчугалар, бир багьалы ташлардан, темирлерден этилинген, тагъыланып чыгъа къазаватгъа, гёрсетмек учун, къоркъутмакъ учун душманны. Баягъы къазаватгъа чыкъгъан заманда, капирлени бусурманлар оьлтюргенде, къазаватны утгъанда, олардан сонг къалгъан бары да мал-матагь ёкъму? Огъар бизин къумукъча айта, тонав деп айта. Шолардан къалгъан затгъа тонав. Шо тонав гъанимат деп айта арапча. Гъанимат, башгъа умметлеге къазаватдан шо гъаниматны алмагъа гьарам болгъан. Пайхаммарлагъа да, умметине де. Амма бизин умметге Аллагь гьалал этген. Пайхаммаргъа да беш пайдан бир пайын Аллагь бизин пайхаммаргъа да гьалал этген. Шо бары да капирлерден тюшген чакъы бары да байлыкъ ёкъму? Ортагъа салынып, беш пайдан бир пайын Аллагь пайхаммаргъа гьалал этген. Шо пайхаммар, сени пайынг деп айтгъан. Расулуллагь ону оьзюгер харжламагъан, умметге харжлагъан, пайдалы ерге харжлагъан. Амма бизин умметге шо гъаниматны Аллагь гьалал этген, бир заманда да бир умметге де гьалал болмагъан. Аллагьу Таала бизге башгъа умметлеге гьалал болмагъан жан-жаныварланы да гьалал этген. Бу талакъ болсун, сонг да балыкъ болсун, оьлюп денгизге чыгъып къалгъан балыкъ болсун. Саранча ёкъму? Саранча учуп бара, араплар гьажгъа баргъанлар гёрген, уллу саранчалар бола. Саранча болсун, шолар ашамагъа гьалал зат шариатда. Биз ашап уьйренмегенбиз. Араплар нече де къызартып ашай шону татывлу кюйде. Гьа, саранчаны. Амма бизге шону ашамагъа гьалал болгъан, алдынгъы умметлеге гьарам болгъан, къардашлар. Бизин умметге Аллагьу Таала, алда эсгергендеги йимик, берген хас затлардандыр, бизин умметибизден Аллагьу Таала шагьит болагъан себеплени кёп этген. Адамлар шагьитликге, шагьитни даражасына етишеген себеплени Аллагь кёп этген. Имам Муслим Абу Гьурайратдан гелген гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа багъып сорагъан: «ما تعدون الشهيد فيكم؟» Сиз кимни санайсыз шагьит деп айтып сизин арагъызда? قالوا, булар айтгъан: «يا رسول الله، من قتل في سبيل الله فهو شهيد». Ким Аллагь ёлунда оьлюп гетсе, шо шагьит деп айтгъан. Дагъы шагьитни билмей асгьабалар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «إن شهداء أمتي إذن قليل». Шо сиз айтагъан кюйде буса, къазаватда оьлген адамдан къайры дагъы адам шагьит болмай буса, нече де аз шагьит болажакъ мени умметимден деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Вагь, олай болгъанда, о шагьитлер кимлердир дагъы, булардан къайрылар деп сорагъан асгьабалар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «من مات في سبيل الله فهو شهيد». Ким къазаватда оьлсе, шо да шагьит деген. ТаӀун аврувдан, шо югъагъан холера, проказа, шо югъагъан аврувлардан оьлюп гетген адам, шо да шагьит деген. Шо къурсакъны ичинде, масала учун, къурсакъ аврувдан, яшыртгъын аврувлар деп де бар. «المبطون شهيد» деп бар. Мабтун деген заманда ичинде, къаркъарасында яшыртгъын аврувлар. Яшыртгъын аврувлар не аврувлар гьалиги заманда? Онкология, рак. Нечакъы халкъ бар, бусурманлар, бугюн шо ракдан оьлюп гетеген. Иншааллагь, тангала къыямат гюн барысы да шагьитлени даражасында, сафларына эретуражакъ. Аллагь бизин умметни сыйлама сюйген, шолай аврувну берген, дюр, къыйын аврув. Дос-къардашына къыйын, сабурлукъ этмеге къыйын, амма ахыратында шагьит болуп эретуражакъ, иншааллагь. Къурсакъ аврув булан оьлген адам, шо яшыртгъын аврувлардан оьлген адам да шагьит деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да гьадисни узата туруп айта, бу гьадис де битди. Дагъы да гьадислерде геле, батылып оьлген адам да шагьит. Тавну ягъасындагъы адам бир зат гелип, булай сюрюнюп, йыгъылып, сыпкъырылып гетип къалса ягъадан, шо да шагьит. Оьзю иш этип болмагъан сонг, оьзюне зат болмай. Оьзюгер гелип бир зат урунуп оьлюп гетсе, шо да шагьит. Гьалиги заманда не зат урунуп бола? Машинлер урунуп бола, гьа? Шо оьзю айыпсыз кюйде гелип, машин шогъар урунуп оьлюп гетсе, иншааллагь, шогъар да шагьит болмакъны умут этебиз. Дагъы да яш табагъан къатынгиши, айлы къатын, шо оьлюп гетип къалса, шогъар да шагьит деп айтгъан. Англашыла чы. Шо саялы бизин умметде дагъы да, дагъы да шагьитлер бар. Барын гьали эсгермесек де. Бизин умметибизни Аллагьу Таала сыйлагъан деп айта. Аз амал эте, ибадаты аз, ибадатына береген савабы кёп. Башгъа умметлер бир яхшы амал этсе, бир яхшы амал языла эди буса, Аллагьу Таала бизин умметге бир яхшы амал этген заманда лап азы, артагъаныны азы 10. 70, 700, 1000, санавсуз, гьисапсыз, суалсыз. Шу сыйлылыкъ бир заманда да бир умметге де болмагъан бизин умметден къайры. Альгьамдулиллагь. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Бир гиши, Барра эсгере, бу Барра деген асгьаба эсгере бу гьадисни, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гиши гелип айтды дей. Оьзю темирлер де такъгъан, къылычлар да такъгъан, савутлары да булан гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, укъатилу ав услиму?» Мен башлап къазаватгъа барып, къазават этейимми лап башлап, яда башлап бусурман болайыммы деп айтгъан. Расулуллагь айтгъан: «Башлап бусурман бол», — деген. Бусурман болмай оьлюп къалса, ислам динге гелип болмай чы артда. «Башлап ислам динни къабул эт», — деген. Бу айтгъан: «Къазаватгъа барма сюемен, башлап къазават этейимми, яда башлап бусурман болайыммы?» — деген. Расулуллагь айтгъан: «Башлап бусурман бол», — деген. Бусурман да болуп, иман шагьадат да гелтирип, гирип гетген къазаватгъа, къазават эте туруп оьлюп гетген. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Амалун амила къалилан ва ужира касиран». Нече де аз амал этип, уллу сыйлылыкълагъа етишип къалды деп айтгъан. Къара, аз амал этип, кёп саваплагъа етишип къалды деген. О саялы, къардашларым, бизин кёп гьадислер бар чы, бир этген яхшы амал 10 керенге арта, 100 керенге арта, Аллагь ёлунда бирев садагъа этсе, 700 керенге арта деп. О саялы бу затлар башгъа умметлеге болгъан затлар тюгюл. Бизге берген Аллагь муну хас этип. Пайхаммарны гьюрметинден, Пайхаммарны сыйлылыгъындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала бизин умметге берген хас затлардандыр. Эгер де биревге бирев адам гюч этип бир затны этдирсе, гюч этип бир затны айтдырса, шо саялы Аллагьу Таала бизин умметге такъсыр этмежекмен деп сёз берген. Гьали биревге айта, тапанча тиреп: «Бу сагьат сен капир болагъан сёзню айтмасанг, уруп оьлтюремен», — дей. Гьали гюч этип тура, тюгюлмю? Гьали шо адам озокъда ол айтмасман деп айтып токътап оьлюп гетсе, талайлы. Амма шо адам оьзюню къутгъармакъ учун, капир болагъан сёзню шолардан къутулмакъ учун айтса да, Аллагьу Таала шо оьзюгер гюч этип айтдыргъан замандагъы сёз саялы Аллагь такъсыргъа тутмай умметни. Гьа. Масала учун, эри къатын яшап тура, шариатны китапларындан геле. Эри къатыны булан татывлу яшап тура, бириси гелип, спортсмен, къолларын, къулакълары да сынгъан адам гелип, къардашы айта: «Бу сагьат мен сени бутларынгны да сындыраман, къолларынгны да сындыраман сени. Гебининг сал къатынынгны», — дей. Я шо оьзюню тёбелеп сындырып къоярмы экен деп къоркъуп, гебин салагъан сёзню айта. Салынамы шону гебини? Салынмай. Неге салынмай? Гючден къоркъутуп айтгъан саялы. Эгер де оьзюню къаркъарасына, чархына, яшавуна къоркъув бар буса, шо къоркъувдан айтып къойгъан заманына гебини салынмай. Амма къайнанасы аччы тили бар адам, я Аллагь, итти тили бар, аччы тили бар, бу сагьат салмасанг, эргиши тюгюлсен дей, о да сала. Яни къайнанасы тюйюп де болмай, оьлтюрюп де болмай, бир зат да этип болмай. Ону аччы тили бар деп айта, о да къоркъуп ону салып къоя. Шо заманда салынамы гебини? Салына. Неге? О ерде къоркъув ёкъ. Буту сынмагъа, аягъы сынмагъа, яшавуна къоркъув ёкъ. Къатын къайнанасына Мен сени къызынгны кёп сюемен деп тез къачма тарыкъ шу ерден, гебинин салмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Бизин умметибиз Сырат кёпюрден оьтеген умметлени арасында лап да кёбюсю болажакъ», — деп айта. Сырат кёпюрден башгъа умметлер оьтюп болмай, Сырат кёпюрню тюбюнде чи жагьаннам. Жагьаннамны уьстюнден тартгъан Сырат кёпюр. Сырат кёпюрден лап да кёп оьтеген уммет мени умметим болажакъ деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Женнет агьлулар 120 сыдрадан 80-и бизин уммет болгъандан сонг, Сырат кёпюрден оьтмесе, олар онда гирип болмай чы. Иншааллагь, шолар бары да Сырат кёпюрден оьтюп гиреген адамлар. Биз лап да кёп болажакъбыз, иншааллагь. Аллагьу Таала бизин ислам динни ёлунда сакъласын, я Рабби. Аллагьу Таала бизин умметге берген хас затлардандыр, биз башгъа умметлеге бир заманда да болмагъан, къыямат гюн гьисап-суалны Аллагьу Таала лап башлап бизден башлажакъ. Бизин умметден башлажакъ. Башгъа умметлер эретуруп къалып къалажакъ, къачан гелер экен оьзлени гезиги деп айтып. Биринчи къабурдан турагъан уммет бизин уммет болажакъ. Биринчилей гьисап-суал да этип, биринчилей женнетге гирип гетеген уммет бизин уммет болажакъ. Башгъа умметлер къалажакъ очередде. Олагъа гьисап-суал да ёкъ, олагъа женнет де ёкъ. Бизин умметге гьисап-суал да болуп, болагъанлагъа биринчилей женнетге гирмей туруп, Аллагьу Таала бары да умметлеге женнетни гьарам этген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Биринчи женнетни къапусун къакъагъан мен болажакъман», — деп айтгъан. Женнетни къапусун къакъгъан заманда малайиклер соражакъ: «Кимдир о?» — деп. Пайхаммар айтажакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен Мугьаммадман», — деп айтажакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Малайиклер айтажакъ: «Сенден башгъа биревге де бизге ачмагъа бугюн ихтияр ёкъ, берилмеген», — деп айт. «Сенден алда ачмагъа». Биринчи Расулуллагьгъа ача женнетни къапусун. Расулуллагь гире, агьлу байтлар гире. Арты булан пайхаммарлар гире, арты булан бизин уммет гире. Сонг гире къалгъан умметлер. Англашылды чы. О саялгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю Ибну Аббасдан гелген гьадисинде айта болгъан: «نحن آخر الأمم وأول من يحاسب». Биз умметлени ахырынчысыбыз, гьисап-суал этилеген биринчи умметбиз. يقال, айтылажакъ дей: «أين الأمة الأمية ونبيها؟» Къайдадыр шо уммий болгъан пайхаммарны уммети де ва ону пайхаммары да деп айтып, бизин атыбызны айтып чакъыражакъ дей Арасат майданына, башлап биз туражакъбыз дей. «فنحن الآخرون الأولون», биз дюньяда ахырынчы, женнетде биринчи болагъанларданбыз деп айтажакъ. Болажакъбыз дей Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ибну Мажагь гелтирген, токъташгъан гьадис. Сонг, къардашларым, женнет агьлуланы гьарисине капирлерден бирев бар дей, оьзюню орнуна жагьаннемге гетеген. Капарат. Сени орнунгда женнет, гьей муъмин, сени орнунгда жагьаннемге гетеген сагъа капаратгъа бир капир болажакъ деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. Расулуллагь айта, Анас асгьабадан гелген: «إن هذه الأمة مرحومة عذابها بأيديها، فإذا كان يوم القيامة دفع إلى كل رجل من المسلمين رجل من المشركين، فيقال: هذا فداؤك من النار». Сагьигь Ибну Мажагь. Бу уммет оьзюге рагьму этилинген уммет дей. Оьзлеге берилеген азап да, къыйынлыкълар да оьзлерден оьзлеге болуп къалажакъ дей. Оьзлерден оьзлеге нечик бола деген заманда, нечик эсигизге геле, нечик бола оьзлерден оьзлеге? Бусурманлар бусурманлагъа къаршы ябушма башлап къоя индемей. Гьадисни тюз англамай, Къуран аятны тюз англамай. Бары да бусурманланы капир эте, къанын, малын гьалал эте, бусурман гелип бусурмангъа атышма башлай. Гёрдюгюзмю? Бу уммет оьзюню азабы оьзюнден болажакъ дей. Ай, капирлер чапгъын этип болмай. Бусурманлагъа кёбюсю гелеген азабы оьзюнден оьзюне тиежек. Гёрмедигизми Сирия? Сириягъа гирди, ИГИЛ деди, ИГИШ деди. Сирия бусурман гьукуматмы, капир гьукуматмы? Арап гьукумат. Арап гьукуматны ичи тыгъылып толуп къалды бу тайпа халкъдан. Бу тайпа халкъ нечакъы халкъны къырылды, пана болду, пасат болду, питнелер болду. Гёрдюгюзмю? Шу гьадис айтагъан кюйде, мен тилеген эдим дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени умметим бир-бири булан болмасын оьзлени балагьы деп айтып. Ва мен дагъы да тилеген эдим дей, Аллагь мени умметими къургъакълыкъ булан, ачлыкъ булан оьлтюрюп къоймасын деп. Къургъакълыкъ булан умметингни оьлтюрмежекмен деп Аллагь сёз берди дей. Амма бир-бири булан болмажакъ оьзлени питнеге тутулмакълыгъы деп айтып, шу затны тилегенде, шону Аллагь магъа бермеди деп айтгъан. Масала, шу хаварижлер деп айтагъан халкъ ёкъму? Шолардан табалакъ бола бусурманлагъа заран болгъан заманда. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Бу къыямат гюн болгъан заманда, дей, Аллагьу Таала умметимдеги гьар бир бусурмангъа къырыйына гелтирип бир капирни эретургъузажакъ, дей. Айтажакъ, дей: «Гьей бусурман, шу сени орнунга, сени капаратынг, сени орнунга шу бара жагьаннамгъа», — деп айтып, гьар бусурманны орнуна бир капирни гелтирип къырыйына: «Муна сен саялы, сен бармайсан, сен, муна сен къутуласан, сени орнунга шу бара жагьаннамгъа», — деп, гьар бусурманны къаршысына шолай бир капир адамны гелтирежек, дей. Шону йибережек, дей, жагьаннамгъа. Муъминге айтажакъ: «Гьали сен женнетге бар, сени орнунга муна, сен барып къалма да бола эдинг онда. Аллагь сагъа рагьмат этди, муна сени орнунга шуну йибере, шу капирни». Аллагьу Таала бизин умметни хас этген салам булан ва амин булан салам бермек, бир-бирибизге саламны кёп бермек булан хас этген. Бир башгъа уммет сама бармы? Бизин умметдеги йимик бусурманлар ёлукъгъанда «Ассаламу алейкум» деп бир-бирине Аллагьу Тааланы салам деп айтагъан атын яягъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Ма хасадаткумул ягьуду ала шайин ма хасадаткум ала салами ва таъмин». Жугьутлар, деп айта, сизге болгъан затгъа, бир затгъа да гюллемегендир. Шо сиз бир-биригизге салам бермекликге йимик ва сиз бир-биригизге шо дуа этеген заманда «Амин» деп айтагъан сёзлеге, шу эки де затгъа гюллегенде йимик дагъы башгъа затгъа гюллемегендир, дей, жугьутлар. Шу затны нече де бек гюлледи жугьутлар, Аллагь сизге берген деп айтгъан. Пайхаммар айта, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Сизин саламыгъызны да гюлледи, дей. Ва сиз дуалар этегенде «Амин, амин» деген сёзюгюзге де гюлледи деп айта. Аллагьу Таала бу умметни хас этди, дей, шогъар кюлчюсю булан ёкъ этип тайдырып къоягъан балагь йибермей. Къардашларым, биз билебиз чи, Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге кёп балагь берген. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислерине геле, бизин умметге берген хас затлардандыр. Аллагьу Таала пайхаммарын умметине балагь салгъынча алдын ерли алгъан оьзюню янына Аллагь. Умметге балагь гелгинчеге. Алдынгъы умметлер нечик болгъан? Нугь пайхаммар дюньяда яшай туруп къалгъан. Нугь пайхаммар гётерип къолларын дуа этген Аллагьгъа: «Аллагьумма ла татрук минал кафирина дайяра». Аллагь, дюньяда капирлерден бир ожакъны да къойма деп тилеген Нугь пайхаммар. Савлай дюньяны сув алып бары да батылгъан. Ону йимик Лут пайхаммар, ону йимик Шуайб пайхаммар, ону йимик башгъа-башгъа пайхаммарлар, балагьлар гелди, пайхаммарлар сав къалды, умметлери гьалек болду. Къачан? Пайхаммарлагъа уммети табиъ болмай, къаршы юрюген заманда. Бизин умметге Аллагь берген рагьмусундандыр, дей, оьзюню пайхаммарын Аллагь алдын ерли алгъан, о пайхаммар да умметине къаршы дуа да этмеген, умметинден рази кюйде гетген. Англашылды чы? Альгьамдулиллагь. О саялы дагъы да Аллагьу Таала бизге берген сыйлылыкъдандыр, дей, бу умметни Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю савлай гьалек болуп ёкъ болмакъдан сакълажакъ, дей. Савбандан гелген гьадис. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Инналлагьа зава лиял арда фараайту машарикъагьа ва магъарибагьа». Аллагьу Таала шу топуракъны, дюньяны шулай къысып, шу гёз алдымда шулай гёрсетди, дей. Шу дюньягъа къарадым, дей, мен. Зугьан дюнья буса, шу дюнья, шу зугьанны гёз алдынга салса, нечик гёресен бары да бюртюклерин? Шону йимик магъа Аллагь дюньяны гёрсетди, дей. Дюньяны машрикъына да, магърибине де мен къарадым, дей. «Ва инна уммати саяблугъу мулкугьа ма зувия ли мингьа». Шу гёз алдыма Аллагь ачгъан, гёрсетген шу дюньягъа бары да тармакъларына шу мени умметим етишежек, даъваты, деп айтгъан. Ислам дин савлай дюньяны бары да тармакъларына диним етишежек деп айтгъан. Умметим етишежек, дей. «Ва уътиту канзайни ал-ахмара вал абяд». Аллагьу Таала магъа эки хазна берди, дей. Къызылын да берди, дей, агъын да берди, дей. Къызылы алтын, агъы гюмюш. «Ва инни саалту Рабби ли уммати ан ла югьликагьа би санатин амма». Мен тилеген эдим Аллагьгъа: «Аллагьым, мени умметими бир савлай умметге балагь берип, къургъакълыкъ булан оьлтюрме», — деп айтып. «Ва ан ла юсаллита алайгьим адувван мин сива анфусигьим». Шу оьзлерден къайры башгъа къыр якъдан душман гелмесин деп айтып. «Ва инна Рабби къала: я Мугьаммад». Мени Есим Аллагь магъа жавап берип айтды, дей: «Эй досум Мугьаммад, инни къад къадайту къадаан, фа иннагьу ла юрад». Эй мени досум Мугьаммад, мен бир гьукму чыгъарып, къадар этгенмен, мени къадарым, мени гьукмум алышынмай. «Ва инни аътайтука, ва инни аътайтука لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة». Мен бере тураман сагъа, сени умметинге багъышлангъан якъда, мен сени умметингни бир къургъакълыкъ булан гьалек этмежекмен деп айтгъан. «وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم». Оьзлерден къайры къыр якъдан олагъа мен душманны йибермежекге де мен шолай къадар этгенмен. «يستبيح بيضتهم ولو اجتمع عليهم من أقطارها». Шу дюньяны ягъаларындан шолай жыйылып гелип къалса да, шу душман, ислам динни душманлары. Амма оьзлени, бусурманлагъа гелеген зарал шу оьзлерден къайрылардан болмажакъгъа да мен къадар этгенмен деген. «حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا». رواه مسلم. Шо умметинг деп айтгъан, бирлери бирлерин оьлтюрюп юрюжек, бирлери бирлерин есир этип юрюжек деп айтгъан умметинг. Гьа, шондан къутулмагъанбыз. Шо хаварижлер деп айтагъан шолай адашгъан пиркъалар чыгъа туражакъ. О чыкъгъан, тайгъан, чыкъгъан, тайгъан. Тарихде шолай яза. 20 керен чыкъгъан, шолай тайма да тайгъан, къыямат гюн болгъунча шо чыгъып, тайып туражакъ. Амма бизин Аллагь шо пайхаммар гьадисде эсгергендей, шо генг ёл ёкъму, трасса ёл. Тыгъырыкълагъа багъып чаба турмай, эркин ёл, генг ёл, тюз ёл, дёрт де мазгьабны ёлу четырёхполосный ёл йимик. Гьа? Къайсындан сюйсенг тюшсенг де ярай. Амма сокъмакълагъа гетме, тупиклеге гетме. Гьакъ ёлда токъта. Иншааллагь, биз болажакъбыз талайлылардан, насиплилерден, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сююндюргенлерден. Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам бир айтгъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабасы айтгъан сёз эсиме тюшдю, шону айтып къойма сюемен баракаты учун. Абдуллагь ибну Масъуд деген асгьаба, радияллагьу ангьу, Рабиъ ибну Хусайм деген табиин болгъан. Табиин Пайхаммарны гёрмеген, асгьабаланы гёрген адам. Бу Рабиъ ибну Хусайм деп айтагъан адам ончакъы да тизив адам болгъан, бек къатты кюйде Пайхаммарны да сюеген, Пайхаммарны сюннетин бек гючлю тутгъан адам болгъан, бек юрютеген. Баягъы асгьаба гёре бу табиинни, сюннетни тутуп, динни тутуп, арив сююп юрютегенин гёрген заманда Абдуллагь ибну Масъуд къувана туруп муну булан, къувана туруп айта болгъан: «Я Рабиъ, — деп айта болгъан, — لو رآك رسول الله لأحبك». «Я Рабиъ, Расулуллагь сав болуп сени гёрген эди буса, нече де бек сюежек эди сени Пайхаммар», — деп айта болгъан. Саллаллагьу. Сен Расулуллагь сав вакъти болгъан буса, Расулуллагь сени гёрген эди буса, нече де бек сюежек эди сени деп айта болгъан. Шо саялы, къардашларым, биз шу яшавда, къысгъа яшав, аз яшав, биз шу яшавда яшамагъа гьаракат этейик, Расулуллагьны сюннетин де тутуп, динин де тутуп, гьакъ ёлда да токътап, бизин бугюн Расулуллагь гёрген эди буса, бизден Пайхаммар сююнер йимик. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Барыбыздан да болсун. Дуа этебиз де гьар заман. Сизин чалмагъыз бар, бизинки ёкъ. Чалма да Пайхаммарны сюннети, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким адам чалма чалса жума гюн деп айтгъан, токъташгъан гьадис, Ианату талибинлерде гелген. Жума гюн чалма чалгъан адамгъа малайиклер дуа да этер деп айта. Шо жумада чалма чалып къылынгъан жума намаз 70 чалмасыз къылынгъан жумалардан артыкъ бола дей. Бу чалма деп айтагъан зат бизин умметде, бизин халкъны арасында унутулуп къалгъан сюннет. Алдынгъы алимлеге къарайыкъ. Имам Шамил Бухари боркуну уьстюнден чырмагъан чалмасын. Чырмамагъанмы? Жамалуддин Гъази Къумукъи Бухари уьстюнден чалмасы бар. Чалма Пайхаммарны сюннети, унутулунгъан сюннет, тирилтсек, иншааллагь. «من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة». Ким мени сюннетимни тирилтсе, мени сюйген адам да. Ким мени сюйсе, мени булан женнетде болмагъа умут болар. Сюннетин тирилтейик, къардашлар. Иншааллагь, чалма сизге де ошажакъ эди. Жуманы табабыз. Алгьамдулиллагь. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما مغفورا، ولا تجعل مجتمعنا هذا بعد تفرقنا مجتمعا مسوءا مردودا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظنا على نهج الاستقامة، واحفظنا يا ربنا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم إنا نسألك حبك وحب حبيبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأهلنا وأولادنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظهم على نهج الاستقامة، واحفظنا يا ربنا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وكف أيدي الظالمين عنا. يا حفيظ احفظنا ويسر أمورنا وحصل مرادنا. حمى الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. اللهم عافنا من كل بلية ونجنا من كل هلكة ولا تجعلنا من السافلين، واسقنا كأسا رويا من شراب محبتك ومحبة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارزقنا الاستقامة في الدين مع التوفيق وحسن الخاتمة. يا من يرى ولا يرى وهو بالمنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من جميع الآفات والبليات والمصائب والفتن والزلازل برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. تقبل دعاءنا بحرمة أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبحرمة القرآن العظيم، وبحرمة الليل شهر رمضان، وبحرمة ليلة البراءة، وبحرمة سر سورة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.